Ҫитес ҫулталӑка мӗне е кама халаллассине республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев халех палӑртма сӗнет. Халӑх хушшинче пӗлме ҫывӑх вӑхӑтра ыйтӑм ирттермелле. Ҫитес ҫулӑн темине ҫирӗплетсен мӗнле ӗҫ-пуҫ ирттерессине палӑртӗҫ. Ҫакна валли бюджетра укҫа пӑхса хӑвармалла. Ҫавӑн пекех ятарлӑ эмблемӑпа брендбук хатӗрлемелле. Кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен вара ҫулталӑк тематикипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ ирттерме тытӑнасшӑн. Аса илтеретӗп, 2020 ҫула Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансен ӗҫ паттӑрлӑхне халалланӑччӗ. Кӑҫал паллӑ ентешсен ҫулталӑкӗ. Ҫитес ҫула мӗне халалласан аванрах. Ҫакна эпир тӗп хула урамӗсенчи иртен-ҫӳрентен тӗпчерӗмӗр. Сана ҫулталӑкӗ пултӑр. Самый главный ҫав ӗнтӗ, мир пултӑр. Сывлӑхӗ пурин те. Ыттисем хамӑр тӑрӑшсан пурте пулаҫҫӗ. 25 ҫула малашлӑх ачасене валли. Ачасемшӗн, потому что пурӑнатпӑр. Веҫ ачасемшӗн тӑватпӑр. Ҫавӑнпа ачасемшӗн. Ача, ача ҫулталӑкӗ пултӑр тесе шутлатпӑр. Ҫут ҫанталӑка ытларах халаллас килет. Хам ҫут ҫанталӑка юратнӑран, наверное, питӗ чӗрчунсене, кайӑк-кӗшӗке сыхлама ытларах. Ну и хамӑр ҫӗре тоже. Эп тепӗр ҫул ял хуҫалӑхне халалласшӑн. Мӗншӗн? А мӗншӗн тесен хам ҫанта ҫуралса ӳснӗ, ҫанта ӗҫленӗ, ҫанта пенсие тухнӑ ӗҫлесе. Ҫитес ҫула ҫемьене е нумай ачаллӑ ҫемьесене халалласан аван пулатчӗ. Вӗсен ыйтусене малти вырӑна лартсан лайӑх пулатчӗ. Ҫитес ҫулталӑка, 2023 ҫула, манӑн ҫӗр ӗҫӗнче ӗҫлекен тата хамӑр ҫӗршыва малалла аталантарассишӗн ӗҫлекен пур, пур ҫынсене те халлас килет. Ҫав шутра учительсем те, врачсем те, ӗҫ, ытти сферӑра ӗҫлекен пур халӑха та халалласа ҫакӑн пек пулсан лайӑх пулӗ тесе шутлатӑп. 2023 ҫула медицинский работниксен ячӗпе халалламалла. Вӗсен ӗҫне тивӗҫлипе хакламалла.